Сахам сирэ диэн Ангелина Файрушина ырыатын кырдьыга бары даҕаны олус сөбүлүүбүт уонна дойдубутун киэн тутта ыллыыбыт. Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт. Ангелина ааттыын, тас дьүһүннүүн, көннөрү киһи да быһыытынан чахчы аанньал сырдык киһи этэ. Кини билигин биһэр тобутугар баара эбитэ буоллар, бэс ыйын алтыс күнүгэр кини биэһин сааһын туолуо этэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү ис сүрэхтэн биэриибит бу сүрдээх талааннаах уонна саха ырыатын сайдарыгар бэйэтин кылаатын, бэлиэ миэстэни хаалларбыт үтүөкэн киһи Ангелина Файрушина сырдык кэриэһигэр ананар. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биһиги ис сүрэхтэн биэриибит дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт талааннаах ырыа айааччы, толорооччу Ангелина Файрушинаҕа ананар. Бүгүн биһиги сырдык студиябытыгар кини саамай чугас дьоно, итиэннэ доҕотторо, сүгүрүйээччилэрэ бары кэлэн олороллор доҕоттор. Онон бүгүҥҥү кэпсэтиибит сүрдээх истиҥ иһирэх буолуо диэн биһиги эрэнэбит уонна түгэнэн туһанаммын биэрии халыҥтыгар аан бастатан туран бу сибэкки дьөрбөтүн биһиги Ангелина күн күбэй ийэтигэр Ирина Ильиничнаҕа ис сүрэхтэн махтанан тураммыт бэлэхтиэхпитин баҕарабыт. Уонна дьэ биэриибитин саҕалыаҕыҥ. Биллэн турар, бу биһиэхэ Сахабыт сиригэр, ырыа эйгэтигэр, культура эйгэтигэр Ангелина Файрушинаны бары даҕаны олох истинник, ханыыбыт, ахтабыт. Онуттан кини олоҕуттан өссө бу көрөөччүлэрбитигэр сырдатар курдук дьэ оттон бастаан саас-сааһынан кини оҕо эрдэҕинээҕитин, күн күбэй ийэтэ баһаалыста. Бииргэ төрөөбүт хаһыалары Ирина Ильинична? Алталар. Алталар. Кини хаһыс оҕонуй? Кини төрдүс оҕо. Төрдүс ыал улахан оҕото буолбатах эбит уолата. Сөп дьэрэ. Оттон мин холобур Кини балтыларын, эдьиийдэрин билэбин сөп. Оттон бары кыргыттар дуу уолаттар Бары бааллар? кыргыттар. Бары кыргыттар алтыан. Алтыан. Сөп. Онуттан холобур дьэ бу ырыаҕа биллэн турар мин эн кинини угуйбут буолуохтааххын. Эн бэйэн эмиэ сүрдээх ырыаһыт киһигин. Ырыаны бары сөбүлүүбүт. Дьиэ кэргэммит бары сөбүлүүр. Аҕабыт аккордеоннаах этэ. Аха. Оонньооччу. Ай, оччону бары дьэ дьиэнэн этэргэ дылы ырыа куттаах дьоммут. Ырыа, сөбүлүүр дьоммут, бука бары. Сөп. Онуттан холобур дьэ кини оҕо сылдьан хайдах этэй? Дьэ мин түгэннэртэн кэпсиибин. Биирдэ тетрадь проверкалыы олордум. Кыыһым аттыбар кэлэн туран туран баран эмэлэ ити тоҕо оҕо тэтэрээтин марайдыыгыный диэн этэн турарда. Аха. Ол ате чэ биһи көрөөччүлэрбитигэр быһааран тиэххэ кини төрөппүттэрэ эн учуону Мин учууталбын. Учууталгын. Аха, сөп аҕата Аҕата Егор Егор Алексеевич рабочий. Аха. Сөп. Ону чахчы ол эн оҕолор тетрадьтарын били кыдьы марыйдыыр курдук көннөрөр бэрэбиэркэлиир буоллаҕын. Проверкалыыр буоллаҕын. Сөп, сөп. Сөп. Өссө туох түгэн баар этэ? Өссө биирдэ таһырдьа тахсалларыгар куйаас баҕайы күн. Төбөҕөтүн күн көрүө. Туох былаатта бааныҥ диэбитим. Оны аанга күн харахтаах дуо диэн ыйытан турар. Ээ. Наһаа үчүгэй дии. Дии? Аха сөп. Күн көрүө диэбикки кырдьык оннук буолла. Оҕолуу баҕайытык аха сөп. Онтон ол биирдэ өрүскэ киирдибит. Күн уота өрүскэ кыһыл көмүс мээчик курдук маны төкүнүйэ сылдьар. Били ону көрөн турда турда. Үчүгэйин ити мээчим миэхэ халан кулуй дии. Олох туох баҕайбыччы чөтүр оҕо эрдэҕиттэн били фантазиялаах, толкуйдуур, чахчы бу айар киһи, айар кут олоо эрдэттэн баар эбит. Аа, сөп. Оҕо эрэ мээнэ холобур инник көрбөт буоллаҕа дии. Мээчик курдук сөп. Онтон буллаҕына ото дьэ наар ити балтынаан бииргэ сылдьаллар Октялыын куруук ханна барабын эбэһээт дьэ ханна эмэ бардахпына дьэ аҕалаан мэҥилээн хыссанахан иһэр буолаллар куруук хысса сылдьар буолааччылар кэннибиттэн уонна буоллаҕына туох кини наһаа дьэллим этэ били паапабыт таараннар иһин хампыт печенье дьылан кэбиһээччи дьэ бу хыл хыллата манна иһиэхпит диэн онтон биирдэ оскуолаттан кэлбитим кылаан кыргыттары күлэ-күлэ күүлэттэн хыссан таҕыстылар. Ол хампыатын буоллаҕына дьэ били биир үөннэр оҕолоругар түҥэтэлээн түҥэтэлээн кэс. Таарабытын көрбүт олохто кураанах. Түҥэтэлээн кэбиспит этэ. Сөп. Онтон буоллаҕына кини наһаа аһыныгас. Эдде баҕайы бэһис кылааска үөрэнэ сылдьан даже эдьиийдэр били туохха ыраах фермаҕа бардылар үлэлии. Ону буллаҕына дьэ бассаары гынар. Дэ кыраҕан барыма диирин ытаан туран олоххо сыбыта. Онно буллаҕына туохтаабыттар учуотчик оҥорбуттар. Ону ону үлэлээбит уже. Фермаҕа. А, фермаҕа, Хайлык ферматыгар. Онно буллаҕына биир ынах атаҕын тоһуппут. Ону уже өлөрөн кээспиттэр. Уонна били этин ииллэр бу. Ангелина ол аһанан иэбэтэх ону. Онтон. Наһаа аһаныга сүрэхтээх киһи. Ото дити Ирина Ильинична, Ангелина диэн ааты ким биэрбитэй? Отон мин биэрдим. Эн бэйэн биэрбитин. Ата хороор аҕалар эмиэ холобура толкуйдуохтарын эмиэ сөп. Сөп. Эн була киниэхэ холобур ол ааты туох анааттан биэрбиккини ол оҕо эрдээх тола сып-сырдык оҕо төрөөбүтэ дуу эбэтэр хайдах? Кыраддаата сып-сырдык. Биирдэ Илья Ильич Яковлев оскуола директора киирэр биэхэ биирдэ. Көрөммөтөр. Хайа, бу кыргыттар барылара аҕаларын курдук харалара бүттүм диэтэ. Ону улахан кыс биһиги хуох биир оросубой оҕолоохпут ээ. Инне диэн баран хиэтэн утуйатар Ангелина оҕор киллэрбитэ. Сырдык киһи уоспаттахта. Инне диэн эмиэ Өчө көрдөөх түгэн баар эбит. Көрдөөх түгэн баар этэ. Сөп дьире Ангелина. Сөп онтон күндү көрөөччү манна болҕойуоҕуҥ Ангелина бииргэ төрөөбүттэрэ бааллар. Ол курдук Люция Егоровна, уонна еще манна баһаасы билиһиннэриҥ эрэ Октябрина баар. Октябрина уонна Лилия. Лилия кэмероллар. Тере, Люция Егоровна эн кэпсии түсэрэ баһаалыста. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ алта кыспыт, саамай улахаммыт Юлия, Лилия, мин, мин кэннибиттэн Ангелина, Октябрина уонна Надежда. Ангелина мигиттэн икки сыл кыра, ол да буоллар кыра эрдэҕиттэн кини наһаа ону-маны кэтээн көрөр, муударай, аһыныгас, сүрэхтээх буолан наар мин дьүөгэлэрим бар сөбүлүүллэр этэ Ангелинаны. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар кини наар түөккэ-биэскэ үөрэнэр этэ уонна араас кружоктарга сылдьар этэ уонна хайыһардыырын наһаа сөбүлүүр этэ. Соҕотоҕун баран хайыһар суолун түһэрэн бэйэтэ онно чугас Бэрдьигэстээх диэн сиргэ соҕотоҕун сылдьааччы. Мин санаабар онно сылдьан кини айылҕаны кэтиирэ буолуо. Саас сайын буоллаҕынан эмиэ сыһыыга сүүрэк кили сылдьарбытын наһаа сөбүлүүр этибит. Кини наар чычаах ыллыырын тохтоон туран истээччи. Мин саамай үөрбүт түгэним диэн оҕо эрдэхпитинэн биһиги тыа оҕолоро наар үлэ уонна сынньалаҥ лааҕыргар үлэлиир этибит. Ол сайын Октябрина уонна Ангелина ыраах Улгумта диэн сиртэн мин төрөөбүт күммэр тиийэн кэллилэр. Ыраах хадан дэриэбинэбиттэн ыраах. Уонна шоколад, маннык кыракый шоколад бэрди, ону барытын маннык сапка тиспиттэр. Онно миэхэ бэлэхтээтилэр, уонна букеттаахтар. Наһаа үөрбүтүм. Ангелина наар сибэкки бэлэхтиирин наһаа сөбүлүүр этэ. Хантан да кэл, кини порка киирэр уонна эбэһээт букеттаах көрсөөччү. Тоҕо диэтэххэ кини оҕуруот аһын үүннэрэрэ дэлэй үүнээччи уонна дьиэтин иннигэр наһаа элбэх сибэкки үүнээччи. Наһаа элбэх сибэкки үүнээччи. Уонна мин кэпсиэм этэ. Мин бастакы кылааска үөрэнэ сырыттахпынан ыам ыйыгар биһи дьиэбит эмис кумайан хаалбыта. Ангелина онно биэс эрэ саастаах этэ. Арай улахан перемена кэмигэр туох эрэ дьиэ умайа турар диэбиттэрэ өйдөөн көрбүтүм арай биһи дьиэбит умайа турар эбит. Онно балтыларым бааллар. Онно балтым Октя өссө кыра, үс саастаах. Сиэппит Октяны сиэтэн баран тахсыбыттар. Ол иһин аатын курдук кини аанньал буоллаҕа дии урут уруккаттан. Быыһаабыт дии. Быыһаабыт аха. Студенны даһырыттахпынан наар суруйсар этибит. Мин хадаҥҥа дьиэбэр сылдьаммын суруктары булан ылбытым. Наһаа үөрбүтүм. Ангелина мин суруктарбын бырахпакка маннык уура сылдьыбыт эбит. Онно дьэ аҕыһуон сыллар буоллаҕа дии. Наар Ангелина гитара гитара ылыан баҕарар эбит. Ону сурукпун аахпыппар ырыа тылларын уруйар эбиппин, аккордары суруйан ыытар эбиппин уонна дьэ эн баҕа толордум. Онно студент уолаттар көмөлөһөннөр биһи гитаралан ыыппыппыт. Онно ол гитаратынан Бордоҥҥо үөрэнэ сылдьан интернакка олорон наар он гитаранан тыаһатан ырыа ыллыыр эбит. Оскуолаҕа сылдьан кини Юрий Антонов ырыаларын наһаа сөбүлээн истэр этэ. Уонна биллэн турар Валерий Леонтьев. Уонна сахалыы ырыалары ханнык ырыаны билбиппин мин суруйан ыытабын, onun аккордарын суруйабын. Кэлин Хабаровскайга кини педагогическай институтка ситиһиилээхтик үөрэнэн киирбитэ. Ол кэлэн саха студеннарыгар наһаа үчүгэйдик ыллыыр кыыс кэлбит диэн бары сөҕө-махтайа, үөрэ көрсүбүттэрэ Ангелинаны наар кини дьоннору сомоҕолуур этэ. Мустаннар бу гитараннан ырыа ыллыыр этибит. Люция Егоровна, түгэр булаана кини ити Хабаровскайда педагогическай институтка диэтин дии. Чүтүр ырыанан барбатах буолар таххарда битер хайда музыканан. Ду битер онно хин бир Кини французскай тылыгар киирбит ол гынан баран французскай тылы французскай тылыгар киирэн баран Хабаровскай сииктээх климатын тулуйбакка кини төннөн Дьокуускайга манна үөрэххэ киирбитэ. Олох ырыаһыт буолуохпун баарабын диир этэ. Онно ол баҕатын толорон манна үөрэххэ киирбитэ. Сөпчө ол туһунан биһи кэпсэтиэхпит. Билим була оҕо сааһыттан өссө төгүл маннык ахтан санаан аһыахха дьэ доҕоттор. Манна кини дьүөгэтэ олороло оҕо сааһыттан бу улахан эстрада кэлиэхтэргэ диэри бииргэ эн мин дэһэн сылдьыбыт ыллаабыт доҕоро Тамара Попов кэлэн доҕоттор. Хадана диэххэ. Сөптө. Биһикки икки дойдубут хадан. Ол иһин бу быйыл мин Хадана диэн ааты псевдоними ыллым. Аангым үөһэттэн көрө сылдьара буолуо. Волкова Валентина Семеновна диэн орто халыма кэрэҥаары миэхэ быйыл аат иҥэрбитэ. Ото мин 1973 сылла маҥнайгы класса киирэрбэр аан бастан аан канан онно көрбүтүм сөп. Ото би кыралар буолуохпут би бөһүөлэкпит да кыра 800 киһи олороро буолуо. Онон били хоччу билбэппин. Биһиги биир баска олоробут, кимнээх Ирина Ильичналаах ол аанга дьоно бөһүөлэк ортото олороллор. Онтон ол көрүүм буолланан мин первый класс киире бары мандык партабыт олордубут. Арай аан сэмэй бардык тоҥсуйдулар. Онно киирэн кэлэ сып-сырдык олох күн курдук отой он олох наһаа пышка баҕайы кыыс киирэн кэллэ. Ол ол наһаа өйбөр хаан хаалбыт ол. Наһаа олох батта золотовласка быһылаат өссө. Олох просто күлүмүрдүүр курдук этэ. Олох манна күлүмүрдээн киирэн кэлбитэ чахчы сулус курдук. Оны баланам хайа аны биле Люция Николаевна ол би учуталбыт билер билер билселлер буллаажы бар учуталла. Оны хайа бу Ангелина тоха келлин диэн ыйытта. Мин үөрэнэ кэллим диэн боччумнаах баай бамма кэлэн партаҕа кэлэн олорунан кэбистэ. Оны хас кэлэн сааһаны ыйытта. Оны алта хаастаахпын диэтэ быһылаах сөп. Чөтөһөн бар дьиэҕэр диэн төптөрү ыыттылар. Ону аанга мэлдьи таһанааччы мин мэлдьи таһанааччыбын. Ол хаахтан бии бииргэ буолатаабыт эбит диэн. Кыргыттар болума сетте кыыс сайылыкка бар бииргэ олордубут. Мин боллаахпына ахсыһы бүтэр сылдьабын, аанга хэттиһи Люция тохсуһу бүтэрэ сылдьар. Аха, дьанаһа чүдүк олоробут. Онон тахсан була бии ыллаан тахсабыт. Оны кини ыллыыллар эмиэ ыллаама сылайаллар. Би олох халайбаппыт аанга биһикки. Өссө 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 кимен ки ыллыыбыт се муну айкыллаан бүтүҥ дииллэрин иһин иккен тыаха тахсан хаалар этибит. Тыаха тахсан дьэ олох дуоһуйа ыллыыбыт, мечтайдыыбыт, олохпутун кэпсэтэбит, хас биирдиһэ билдэҕи бартын интэриэһиргээн көрөн, кэпсэтэ, хантан кэлбит билдэҕи диэбит курдук иҥин дьэ. Айылҕаны кыталтыһан, ол дьэ эмискэ баа биирдэ наһаа олох просто маннаар олох олох сон тииккэ кэдил түсүппүт. Вообще сон да сон олох. Улахан тииккэ. Улахан тииккэ. Вообще ололибит тиийбэт. Он баш ыраах отурабыт бэйбэбититтэн. Илиибит илиибит ыраах. Оны боланан аан кетте. Мандык суон тиити көрүстэхэ бэһэт миштаган миштайдыахтааххын очон туолар диэн. Дьону мишке миштайдаатыбыт. Онно буолланан дьэ эн тугу мечтайдаатыҥ диэн ыйыталаһабыт. Кини ырыаһыт буолабын диэбит. Баҕарабын диэбит. Мин эмиэ ырыаһыт буолуохпун баҕарабын диэбиппит. Онно мэлдьи кини учительницата аккуратный баадьа учительницалыыр биһиги фермаҕа үлэлиибит. Ону мен наһаа чудорбуппут Люся просто үчүгэй олорбуппут. Онтон булланан өссө биирдэ уораммыт Белмар канал табаах уордубут. Улахан дьоннортон сеп. Оны тардыхха диэн иккенди просто күн хупту кэтестибит ол хахан тардарбытын. Дьону ой Люся Николаевна оно хөҕөрө буолу. Оны ман наһаа үчүгэй били били кымаартан били харыстааман балаакка бар дии. Били туохтарга тимир ороннорго, олаққа тимир ороннор. Оны маннык бүрүллэн турга дьаллара киирдибит. Хан өссө бэйэбит дьиэбитер буолбата ханнык эрэ ыалга киирдибит сөптө. Онно киирэн бараммыт дьэ испискэни матаммыт дьэ ол туохпутун тардан бараммыт эгэрим ол бастакы туохпутунан чачайан өлө астыбыт нэйииччэкэ таҕыстыбыт ол туохпутуттан балааккабытыттан иккиэн чачайан онтон ыла мини тардыбатаҕым аангыны тардыбатаҕа дьүөгэлэрбит баша би табахсыттар оох дьүөгэлэр бүтсэ онон мин барсы би онтон ыла мин табах диэн олох көрө көрөбүн онтон дьэ чахчы дьиҥнээхтик дьүөгэлэһэн олох мин бордоҥ үөн этибит сеп тохсус класска кини ахсыс класска үөнэ хаалла огонон ахтыһан телефонунан мэлдьи кэпсэтэбит отой олоха бассаап этванна телефон индиан суох маннык дьэ ханнара бардаххана ханнарыгар киирдэххинэ биирдэ телефоннаһаҕын дьиэбэр хадан кэллэхпинэ хас олох миэхэ кэлэр уонна хүтаалар чэтэр биирдэ киһи хойут барар ону биирдэ нелисна хылгылыы кэллэ аанганы бу тапталлаах тамааркаһар кэлэн хүтэн хаалаан диэн аха оннук наһаа үчүгэйдик дьүөгэлэһэн олох кэлин Сунтаарга кэргэн тахсыбыта. Онно оҕолумнаан олорон баран миэхэ ырыа үөрэппэт буолан хаалбыта. Кини миэхэ ырыа үөрэтэр этэ. Онто өйдөөбүтүм Люция ыытар эбитти. Хабаровскайтан ырыа үөрэтэр эбит сеп. Мин билбэппин биирдэрин. Аны кини бартын үөрэтэр миэхэ. Онтон онтаа көһөн баран хаалбытын кэннэ биирдэрин билбэппин. Оны субботааны наһаа кэтэһэбин. Мин эмэ кэргэннээх олоробун. Кэлэр дьоно ырыа бөҕөтүн үөрэтэр. Оны кэпсиир. Мин Людмила Спиридонова Людмила Акимова диэн ырыаһыты кытта сылдьабын диэн. Үҥсэрэн, Людмила Акимова диэн улахан аат отой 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 просто би бары үгүйэрэ артыскабыт. Оны ой чакаараны эм бу киһи дьэ ол эмээ кэпсэтэн ол барар наһаа сүтүк дэлби хонунун кэпсээн барар. Онтон булланан кэлин ол ол кыайан кэлбэт буолан хаабытын кэнниттэн туохтаан ырыы хоруйар буолан кэлэн барбытым. Хаҥырыалар хуохтар бо. Аан камбарахсан эмэ тимиэх эмэ ити курдук наһаа үчүгэй кэмнэри билэхтиир билэхтиир. Болҕомтолоох уонна кини киһи ханаһа болҕомтолоох олох эйигин болҕомтото хаалларбат. Холор миэ хара болҕомтолоох буолу дьаһанырын атын дьүөлэргэ кытта болҕомтолоох оннук кини оннук киһи Себжетті билина Тамара Попова этен аһарда, кэпсээн аһарда Людмила Акимова Спиридонова бүгүн биһэ кэлэн сунтаар көрүгэ доҕоттор бастын. Онтон Людмила тон чахчы эһиги Ангелиналыын жеттон тэҥҥэ хахалаабытта ото бииргэ лаатаххытчы. Аһаасы интен карата кэпсии түһүөн Айтал бөлөх туһунан аһаасы. Мин Ангелиналы оттуу дьон культуралар телиттеннен тахсан оттуур сиддаатыбыт онно оттуур тахна бу дьүөгэлэрим Натальялаах бүгүн бу хадантан Юлия балта Ангелина кэлэн ыллыахтааҕын истээр мин алһаана агитбригада лидеритим эми ону эти агитбригадаҕар иҥини дьэһэ хөп буолу истэн көрөр диэбитэ ол иһин эбиэт даҕаны кэлэллэр эбиэткэ концерт кэлэрин күүттүбүт анна Ангелина хайдара куруук сып-сырдык күн курдук өйдүүбүн эми уһун баҕайы өрүлүбүт хып-сырдык баттахтаах бэйэтэ сып-сырдык өссө гитаралаах онно наһаа үчүгэй бэйэтин ырыатын ыллаабыта онтон ыла мин кинини ол түгэн өтөйдө умнубаппын Ол кэнниттэн ким Юлияны кытта сибээстэһэммит, эҥин кинини Хадантан буламмыт, агитбригадабытыгар ыҥыраммыт. Онтон дальше өссө кини бэйэтэ туох да Хадантан көһөн киирбитэ. Онно музыкальнай школаҕа үлэлии киирбитэ. Ол наһаа ыллыан наһаа баҕарар буолан, отой дьиэтин хаалларан Сунтаарга киирэн ыалга олорон Ол биһигини кытта ыллаан туохха ол кэнниттэн сразу айталлар ол аҕаны ыһыах диэннэр этэ. Онно били оруомна аһатыр сылдьар кэмнэригэр түбэһэммит иккиэн дуэттаан иҥин бу республиканы кэрийэн турардаахпыт. Ангелинаттан эппиттэрин курдук ырыа ырыа диэн баран курдук муннукка таабыт киһи биир хынтаар биир угуттан биир угар мин икки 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 түгэр олорор этибит онно биир угуттан биир угар ырыа үөрэттим диэн тиийэн кэлээччи онтукайын иһитиннэрэр уонна ылсаҕайын баран иһэн битигин иккиэн ол ырыаларбытын икки куолаһынан ыллыы-ыллыы хаамарбытын өйдүүбүн. Онтон дьэ кэлин эмиэ сайдан ити чуонаҕа бастакы икки чуонаҕа кыттан кэлбитэ онно наһаа үөрбүт этэ. Тоҕон алтас наһаа үөрэн просто Бастакы место ылбыта. Кынаттанан кэлбитэ ол кэнниттэн. Уонна дальше бэйэтэ эмиэ бу манна куоракка көһөн кэлэн эмиэ дальше ырыатын сольнай быһыытынан сольнай ыллаан отой оны хоһоон хуруйарын хаалаабыт этэ улаҕан эмиэ ровно ол чуонаһаҕына оны мин били оҕолоох иҥин ыалыгын буоламмын адара кинникитары дальше оннук туоха куоракка тиийэн кэлбэтэҕим. Ол сайын кини наһаа элбэх хоһоон уруйбут этэ. Просто той мандык били туох барбыт били туох этэ блок Упситирет. Упситирет. Нургай упситирет тутан тахсан битэ. Барда хоһоон. Уонна ити көтөллөр көмүс дорҕооннор диэн бу Людаҕа анаабыта. Киннаха махтанар этэ Людаҕа. Мин били ырыаһыт буолан буһарбар хатарбар элбэхтик көмөлөспүтэ диэн Люданы наһаа убаастыр уонна харыстыыр уонна таптыыр этэ. Наһаа Элбэҕи айыллыбыт эбит. Ырыа кыыстан эмиэ эйиэхэ айыллыбыт. Сәбе доктортун билигин биһиги өссө бу Ангелина оҕо сааһын кэпсэттибит, онтон студенна сылларын хайаан даҕаны ахтан аһарыахпытын ол курдук манна кини бииги үөрэммит доҕотторо кэлэн олороллор. Уруйдана Харитонова уонна Вера Старкова, пожалуйста. Дьэ, эдэр хаас киһиэхэ хаамай олоҕон кэрэ кэмэ диэн эдэр хаас буолла. Дьэ, эһи кинини кытта дьону эдэр сааскын көрсүү булуохтааххыт хайдах этэй? Күн жыл наһаа да түргэнник ааһар эбит. Билигин кыдьык ахтан санаан аастахха хаамай күннээх, чаҕылхай күннэрбит ааспыттар эбит диэн бу маарын Вералыын көрсөммүт кэпсэттибит. Ону билигин да тонук болу. Күн билигин да оннук тыгара буола гынан баран ханаабытыгар хайдары ол күннэр наһаа үчүгэйдик чаҕылхайдык ааспыттар эбит. Ангалыын алтыспыппыт диэн культурологияҕа туттарсыахпыт иннинэ билсэр этибит, сыана кэтээр көрсөр этибит. Гынан баран үчүгэйдик бу студенны хыдьан билсибиппит. Атах тэпсэн, бэбэбитир консон, ханааларбытын үллэстэн. Студеннырым тухары Анга миэхэ кыдьык ангел-хранитель курдук этэ. Туох баар экзаменнарбын, игиннэрбин бартын кини конспекторынан туһанаммын туттарар эбиппин билгин ханан өйдөөтөхпүнэ. Мин буланы бытаанык суруйабын, били үлэм били туох буолан элбэхтик айанныыр, кэлэ бара сылдьаммын үөрэнэр этим, көтүтэрим да элбэх этэ. Ону куруук Анга конспекторын туһанаммын кыдьык үөрэхпин бүтэрбит эбиппин. Мин буллаана бу Ангелинаны кытары өссө ол студенныр сылларым уонна биһи кыргыттарбыт иккиэн бу Иринаны кытта мин кыыһым Сардаана однокурсницалар. Онон ийэлэр быһыытынан биһиги эмиэ наһаа чугастыы этибит. Онтон мин кинилэргэ бу культурология салаатыгар үһүс курстан киирбитим. Сахабыт сирин араас улуустарыгар култуураҕа уонна үөрэхтээһиҥҥэ үлэлии сылдьар дьоннор дьэ сылга иккитэ сиэссийэбитигэр түмсэммит оҕо курдук буолан хаалар этибит. Ол курдук дьэ ким эрэ экзамен туттарарыгар ааҥҥа туох да анньыалаһан туруу, кинини кэтэһэн туран туох боппуруоһу биэрдилэр, хас сыанан ыллын диэн кэтэсиһии манасыһыы бөҕө буолар этибит. Мин биир түгэн этиэхпин баҕарам. Дьэ, үрдээх строгай, ол гынан баран киһи быһыытынан наһаа үчүгэй преподавателлаах этибит. Платон Алексеевич Слепцов, аха. Киниттэн наһаа куттанабыт дьарай зачет тутаары сылдьар. Этнографияҕа. Онно булланы дьэ паарабыт аҥаарыгар дьэ биһин олох строго настройдаан аай таҕыста кэһэтэлиэх буолбут курдук. Биһи бары куттанан аай олоробут. Онтон киһибит перерывка тахсан баран киирдэ уонна Ангелина зачеткаҕын аҕал диэтэ. Биһи бары бэйэ-бэйэбитин көрдүбүт, онно эттэ бу перерывка тахха сылдьан радиоҕа эн Сахам сирэ диэн ырыаҕын иһиттим уонна хахабынан киэн тутуннум диэтэ. Аҕал махтанабын маннык ырыаны айбыккар мин эйиэхэ зачет туруорабын диэтэ. Биһи буоллаҕына. Мин түргэн саҥалаах, «Аа, үчүгэйин биһиги даҕаны ырыа айааччы буолбатахпыт» диэтим. Онно кини күлэн тоҕо барда. Онно ол үөрүү эйгэтигэр барыбытыгар зачет туруоран кэбистэ. Итинник оннуттан Ангелинаны кытта алтыспыпы бу ийэтэ барахсан эппитин курдук кини кыра эрдэҕиттэн илдьэ сылдьар хаачыстыбаларын олох бу студенны сылдьар сылларбытыгар олох баар этэ. Дьэ, оттонтон салгыы биһиэхэ эмиэ кини истиҥ дьүөгэтэ, саха билиилээх поэта, телевидение ыытааччыта, суруналыыс Наталья Михалева Сайа кэлэн олорор. Баһаалыста, Наталья Владимировна дьэрэ. Мин бастаан кини эдьиийин Юлияны билбитим хөп, тойтахана Хабаровскай культура институтугар үөрэммиппит, онно биир хос кэҥэн олорор этибит. Онно дьэ, ото киһи эрэ элбэх эдьиийдээх, туохтаах бииргэ төрөөбүттэр бааллар гынан баран, бу кыргыттарын аһаа маннык бэйэ-бэйэлэрин өйөнсөн, хитэрсэн, ен сылдьаллары мин хөҕө көрөр этим. Ол пединститутка бу Люся үөрэнэр. Онон дьэ биир күһүн балтыбыт кэллэ аанга диэн диэннэр дьэ мах-маҕанлашпардаабыт модьу кыыһы маннык кугас уһун баттахтаах, ону батыһыннаран сылдьаллар. Оннунтан дьэ хадыр бу пединституттан гитаранан били урут улахаманы бобинный ырыа ырыаҕа дьэ оннук балар ыллаабыт ол Ангелина, Люся ыллаабыт уонна уолаттар бааллар быһылаата дибит онно манан туара тыһата тыһаталар еген ыллаабыттарын би культура институтун истер хахалыыры ырыаны истиэхпитин баҕараммыт оннук ырыалар тарҕаммыттара онно наһаа өйдүүбүн ити Хунтаар айар ырыаяччыларын кини түмпүтэ ди туох Хунтаарга үлэлиһиджан холобур мелодистар эгин диэн онно наһаа ыарахан эн кэмнэрислэр бат тоҕону сыллар огонан баран кини онно ини курдук киһи бар болан жахадар түмсүүлэнэн биһи ырыабыт тойукпут ордук тахсыылааҕын курдук ити сылларга буолбута быһылааҕын онтон дьиҥнээхтик биһигини чугаһаспыт диэн тон ити хакам хире диэн ырыа. Оны мин манна көһөн кэлбитим, он кини Хунтаарга сылдьар, онно мин манна бастакы айар киһэбин Саха театрыгар оҥорбутум ди. Ону Ангелина ыаджарыйын курдук этэ олиһин били наһаманнык кинини хайыһатаабатаҕым били кээлиҥин диэн минигин буолбатах, ону олох кэлэбин диэн олох кэлбит ким Ангелина кэлбит өссө оҕолору кытта ыллыыр үгүн үһү дьэ концертка манна хаҥырыалаах кэлбит диэн ону кини онтон били бээтин ырыатыга хоһоонноругар айар этэ дьэ мин өссө хөҕө санаатым муну хоһооммор кини ырыа айбыта буолуо диэн ону миэхэ кэллэ уонна даже мне яха кэһиилээх кэллим диэтэ ону били хайдар хунтаартан туора хүөгэйин ыыппыттар буолуо диэн курдук өйдөбүл миэхэ кэһиилээх кэллим диэн онтум ити хакам хире диэн ырыаны айбыт эбит уонна дьон наан бастаан оҕолордуун туран ыллаан ол туох хака Дьокуускай киин куората мин бастакы түһүлгэбин киэргэппитэ. Онтон устунан кини маннык туох Дьокуускайга кэлэр да буолбута уонна ити ырыатыгар наһаа улахан туоҕу болҕомтону уураан ыадьыһадьан үтүөрэн баран Даша ити ырыатта мин үтүөрдүм диэбитэ. Хайдара ити ырыаны хайаан да таһаарыахтаахпын хайда итиннигэ айан бараммын мин ыадьан хаалыахтаахпыный диэн курдук дьэ ити ырыата наһаа маннык күүстээх тахсыылаах айан буолбута кини ис бэйэтэ туругуттан тутулуктаах дии саныыбын то кини төһө да маннык кыра нары ниэн баҕай буоллар киһи кинини олох таптаан дьэ олох эрэнэн тутуох айан курдук гынан баран олох күүстээх манна гражданскай эр ханаалаах кырдьык норуоту мен туһа диэтэ даҕаны туох эмит наада олох инники барар олох оннук күүстээх ханаалаах ыарахаттартан чаҕайбакка дии ол иһин була хайдара ити ырыата бэйэтин туругун биэрэр. Оны Ангелинаны кытта маннык били хаама хөбүлүүр бырааһынньыкпыт пиһиэнэ туох балаҕан хүүрбэһэтте күнэ онна муус устар хүүрбэһэтте күнэ. Барда республика республика күнэ. Суверенитет күнэ. Же олох били сотовайын өдиятын кытта хассыр да ол күҥҥэ ким кини ду мин ду же амыстан эҕэрдэлиспит биһиги буолабыт. Манна же кини эмиэ саамай биир чугас доҕоро, ото бу эстрадаҕа бииргэ эн мин дэһэн диэттэн үлэлэспит. Онуттан күндүтүк саныыр киһитэ кэлэн олорор Семен Чинянов баһаалыста. Семен бэйэбин кини бырааты курдук сананабын. Амыстан бу кыдьык сыанаҕа тахсарбар кини манна сольный концертигэр тахсыбыт. Тоҕо сылаахха. Биһигини буоллаҕына Светлана Александровна Егор Ильич Нестеровтар бисиһиннэрбиттэрэ Амыстан. Аны дьэ кини бу Кини кытта бисиһиннэрэллэригэр кырдьык бара эппиттэрин курдук күн курдук киһи буоллаайы. Ону көрөн бараммын туоттаах кыраһыабай олох хадда эрэ олох таҥара курдук көрбүтүм. Онтон ото киниэхэ сүгүрүйэн бу тоҕуһун сыллаахха кини концеригэр аан бастакыбын дьэ бу сыанаҕа тахсан төрөөбүт алааска төннүү диэн ырыаны ыллаабытым. Онон ону ыллаан бу НВК Саха каналын нөҥүө телевизорга көрдөрбүттэрэ. Вот. Аан бастакыбын онно бу улахан сыанаҕа тахсыбытым. Онтон биһини кини Сунтаарга бэйэтэ сольный концерын оҥоруохтаах этэ, онно туохха ыҥырда. Били ол концерыгар ыҥырда. Ону дьэ үһүө буоламмыт Нюргиана Кычкина, Маша Белоцерковская уонна мин буоламмыт бу Сунтаардаатыбыт. Жигули массыынан. Ону кэргэнэ Валентин биһитини кэлэн ылла Сунтаартан. Да айан айаннаатыбыт. Ону дьэ ол ханта эрэ хаһан да уһуннук айаннаабатах буоллахпыт. Хаатыр оҕолорбут бары. 12-лээх ийэм. Ону оннук үчүгэй бата айаннаан тиийдибит. Дьэ онно концерттаан. Онно тиийэн бу оҕолорун кытта билсибитим. Толя, Ира, Роза ген Роза бит кайттар булаайы бары. Аха, аны дьэ бу дьоннор олох маны ыттаахтар еще баай тэллэх ыттаахтар. Ана диэбит. Хап-хара тимэх курдук харахтаата ону. Аны улаана мин ити Сунтаарга сылдьам Сунтаарга олороммун били ырыа айар этим. Онотон кадar кыбыстар булаам дибэйем. Аны дьоҥҥо ген биэрэрбин. Аны оҕолор ылыылар. Это бу Иралаах ген ылыылар булааж. Аны Ангелина манна куоракка кэлэ сырыттахпына, маны фонограмма игин оҥоро хатыыр этим оччолорго аны компьютерынан игин аны те Ангелина били мелодия ырыа айдаҕына ону запистыыр этибит. Ити Ангелинаҕа хаста мин ыалдьыттыы бардахха мин онно эйиин көрөтүм. Ону эн ону хону Олорор этэ. Этэбин дьоло эдьиийим курдук булаайы. Онно олорор хонор этиҥ. Хаһан баҕар ханаатах. Көһөн кэлэн баран уол босхо диэтин туран билбитэ бу Онно олорбутум. Онну курдук өйдүүбүн. Мин кэлэн били хомуска запись тааппын Мен хабе киллere хыджыбытабатта бастан билиһиннere. Ону буллааны били туох булаайы. Хаһан баҕарар ханаатахпына кэлэн аһаа миин. Наһаа минньигэс астаах этэ. Наар астаах буолар олох. Тобус толору. Ону да эдьиийбит биһиэхэ элбэҕи биэрэн бардаҕа дии. Нам булааныттан биһи олох ынырык үрдүк махталлаахпыт. Онутун бэйэтэ наар күлэ-үөрэ сылдьар буолан, онно бу мин наһаа үөрэрим диэн оҕолоро, кыргыттара кини суолун батаннар бу ырыа суолунан уонна бу дьүөгэлэрэ бу кыргыттарга билигин даҕаны көмөлөһө, өйүү сылдьаллар. Онон бары биир түмсүүлээхтэр. Дьэ, ото биир хаамы мир аллар атаһа Эрчим кэлэн олорор. Аха, теп дьэрэ баһаалса Эрчим. Мин Ангелина аан бастаан ырыатын оҕо дьоммун онус кылааска истибитим. Онно ырыаны наһаа сөбүлээбитим. Ол хомуурунньук этэ, Саха Викториятын хомуурунньуга. Ону истэн бараммын ол ырыаны ылларбытым ол ырыаннан. Күҥҥэ хаста да истэр этим. Онтон улаатан бараммын бу ырыаһыт кытары билсэммин бу ырыатын ыллыаҕым диэмин оччолорго түһээн да баттапаппалааҕым дии. Онтон ол кэлин үөрэхпин бүтэрэн гастроллуу барар буоллубут дойдубар Бүлүүгэ. Онно артыыстар улахан артыыстардыын барар буоллум. Мин наһаа долгуйдум, үөрдүм. Онтон массыына киирбиппэр Ангелина олорор этэ. Мин олох наһаа долгуйдум. Оҕо сылдьаммын таҥара курдук көрөр этим буоллаа дии. Уонна хэмээр ыйыттым, Ангелина эн ырыаҕын ыллыахпын баҕарабын диэн. Ханнык диэтэ. Ону ыллар хонуктар диэн ити урут истибитим. Ону биэриэҥ дуо диэбитим. Ону о баһаалыста ыллаа диэбитэ. Онтон ол ырыаны оҥорбуппут. Үчүгэй батык тахсан табыллан хаалбыта. Ыллар хонуктар диэн ааттаабытым. Онтон аанга бэйэтин варианынан истиҥ иэйии диэн этэ ырыата. Онтон ол ырыа билиһиннэрдэҕэ буолуо дии биһитини. Ото биир бастыҥ ырыаҕыт дии. Атын бастакы ырыам уон ылын туолар быйыл. Наһаа элбэхтик сүбэлээччи, маннык тутту сылдьыаххын сөбөбүт, маннык хаҥарыаххын сөбөбүт, бу ырыаны ыллыаххын сөбөбүт диэн. Онон бу бастакы хардыыбын кинилиин кини аттытыгар баар буол кини мин аттыбар баар буолан сүбэлээн, амалаан биэрбититтэн наһаа махтанабын киниэхэ уонна дьылҕабар кинилиин билсибититтэн. Наһаа үчүгэй табаарыс этэ. Бу Сеня эппитин курдук кырдьык дьоҥҥо наһаа үчүгэй баҕарард. Хаһан даҕаны дьон туһунан куһаҕаны санаабат этэ. Наар үчүгэйинэн эрэ саныыр этэ уонна наар күн ахсын үчүгэйи күүтэр этэ. Үчүгэй күүттэххинэ уонна хас биирдии сарсыарданы үөрэ көрүстэххинэ барыта син биир табыллыаҕа диэн. Бэйэтин көрүҥүн курдук эмиэ ис санаата эмиэ наһаа үчүгэй ыраас баҕайы этэ. Бу билигин ырыаһыттартан тэйэ түһэн, холобур, кэпсэттэххэ, бу Саха сирэ хаһыакка, оттон бүтүн олох балаһанан олус элбэхтик суруйбутуҥ. Айыым сирин алгыы кууһум диэн ыстатыйаны суруйбутун Галина Васильевна, онуттан баһаалса биһиэхэ суруналыыс уонна суруйааччы Галина Ньургуйа олорор баһаалыста. Төһө даҕаны ыллаабатарбын иһин дууһам ыллыыр диэбит курдук ырыа куттаахпын. Иннигинэн холобура мэлдьи социальнай эҥин атын культураттан тэйиччи отделларга үлэлээбитим иһин наар бэйэм ырыаһыттары сысса сылдьаммын төһө бүлүүр ырыаһыттарбын, хөп сүгүрүйэр ырыаһыттарбын суруйан, кинилэр олохторун дьаһахтарын төһө каларынан ааҕааччыларбар кэпсиир идэлээх этим. Оттон Ангелина бастаан эмиэ чаҕылхай баайтык Сунтаар кыыһа, оттон онно хаамай улахан болҕомтобун биллэн турар бэйэм биир дойдулаахтарбар Сунтаартан ылар кыргыттарга уурабын. Ол сылдьаммын эмиэ Ангелина таххан кэлбитигэр наһаа кинини сэргээбитим хөп. Уонна оттон аан бастаан кини туһунан мин ыстатыйаны ити Сахам сирэ клип клип сүрэхтэниитэ Кулаковская аатынан культура киинигэр буолбута. Ол онно сылдьыбытым. Олус үчүгэй кэпсэтии уонна сүрэхтээһин буолбута. Оттон манна кэлбит улахан мелодистар Алексей Егоров иилээн-хаҕалаан ыыппыта ол сүрэхтэниини. Уонна оттон бу ырыаны тыл да өттүнэн, мелодия да өттүнэн наһаа күүстээх диэннэр наһаа оттон үрдүктүк сыаналаабыттара. Отон Галина кырдьык просто ис-иһиттэн олох һырдык баайы дьайдаах, кини ыллаатаҕына хас биирдии ырыата, ырыатын тылыныын, матыыбыныын, таҥнан турар таҥаһыныын бэйэтэ олох ыанаҕа олох чаҕылхай композиция курдук көстөөччү. Онон кини олох атыттартан наһаа уратылаах дии саныыбын. Онно холобура ырыаны айар мелодистар үксүгэр биһиэхэ ордук элбэх эр дьоннор, отто кини буоллаҕына ырыаны айааччы дьахтар быһыытынан эмиэ олох туспа суоллаах, иистээх. Уонна хас биирдии ырыата кини ырыатын иһиттэххинэ киһи холобура тута сүргэтэ көтөҕүллэ уонна бу ырыа иэйиитэ эйигин бүтүннүү кууһа түһэргэ дылы. Быйыл Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа үрдүк ааты ылбыт баһаалса саарыҥы биэриэххин тылла. Билэн тураммыт. Бэрэ саарын. Онуттан мин бу хайдара бу эдьиийин бу Люцияны көрөн бараммын хайдара хайдара куолаһын истэн бараммын уйадыйдым хайдара Ангелинаҕа наһаа майгынныыр онуттан уопсай били быһыыта итини курдук наман сырдык этэ оннуттан бастаан мин кинини ылла ылла диэн истэр этим радиоҕа оннуттан биһиги 2000 ааһыыта ити гастроллуу сылдьан бу Варялыын гастроллуу быраһыдьаам дьиэтигэр тиэммит илэ харахпынан көрбүтүм кинини. Оны хүрдээх сэмэй ол гынан баран ыллын даҕаны харааза аһыллыбат кэм сахалыы майгылаах этэ кини. Оннуттан кэнники дьэ үлэлээн хамнаан киирэн барбытын кэнники истибитим. Этигэн хомус кыттыылааҕа буолбута. Онно ол кэнниттэн дьэ кини ырыата тойуга дьоҥҥо сэргэ таххан бу дьоҥҥо сэргэ тахсан киирэн барбыта. Кини киһи быһыытынан наһаа туох этэргэ ылы сымыйаны наһаа баһа көрөр этэ. Аха. Уоннаттан сири көрбөҕүҥ наһаа билээбэт этэ. Наһаа прямой сирийдэ туохтаах тамайгылаах этэ. Уонна үрдээх хорсун диэн көрбүтүм тоҕо диэтэххинэ этилигэр ыраах Сунтаартан бу үлэлээт даҕаны хараазы куоракка киирэн куорат киинигэр квартира атласпыта. Бу оҕолор бу оччолорго кыралар этэ Ириналаах. Ол онно этэргэ ыла оҕолорун тустарыгар буолуо билигин санаатахха. Онньугунан били ол ону ол диэбэккэ өссө даҕаны үлэтин хамнаһын салҕаан киирэн баран быыбарга кырдьык кини саха сирэйин ырыата үрдээҕин тахсыбыта, ону били үрдээҕин быыбарга бииргэ сылдьыппыт. Оннуттан той хайаҕа дьаммыт аан бастаан ол ону кинарыйда доруобуйата хайда эрэ кэбирэх оҕус этэ. Уонна кубархай, ону чэ Саша миигин оҥорор, мин оттон били оҥоро сирэйдэрин харахтарын оҥоробун. Ону арыйда эргэ оҥордохпуна туох да үөрэн-көтөн хайда эрэ санаата өрө көтөҕүллэн ыллаан туойан барааччы. Ол онтон сөбүлээн дьэ миигин дьынаар курутун концерт буолла туох да буолла наһаа ирээн хараҕа миэхэ оҥотторор этэ. Уонна оттон наһаа били кубархай буолаҕын иһин чэ минигин билин туоҥоруом лух таас кукула курдук оҥоруом диибин. Уонна хайда эрэ кырдьык чочуонай таас этэргэ куукула курдук миниатюрнай баҕайы этэ. Уоннаттан биирдэ оннооҕор биир артыыс этэн турардаах «Ой, эһи бу бардыгыт таайын» диир этэ. Ол тоҕо диирин Ангелина диэки көрдө, онтон мин диэки көрөн баран «О, хирэйди, киһили хирэйдээ дьоно бу баран эрэ атта бу» диэн. Чо, оннук курдук оттон Ангелина үрдээх Киһи быһыытынан кэрэ, дууһата даҕаны ыраас этэ. Оннуттан бу дьиэлэнэн оттаммытын кэннэ кырдьык куруутун кэлэн ыалдьыттаан кини алач түргэнник де буһарын наһаа соһуйар этим дьэ. Били көҥөс киһи кини мытааннык буһар диэн этэллэр. Дьэ киниэни олох түргэнник быргыйа охсоро, буһа охсоро, сып-сап диэбит курдук. Дьэ итинник кылгас эттэххэ итинник. Оттон мин куруутун этэргэ ыла били кини үлэтин хамнаһын мин ханыахпар бу оҕолоро салгыахтара диэхпин баҕарабын. Оннуттан билигин даҕаны дууһата үөрэ-көтө сылдьар буолуо диэн мин хайда эрэ саныыбын. Билигин эрэ саарын эттэ, холобур дьэ кинини бу хириэн хараан оҥорор этим диэтэ. Онтон бу хааскалары көрдөхпүнэ доҕор, миэхэ холобур Ангелина олох уларыйа сылдьар. Эптэ. Аха. Тамара уонна Сайа эмиэ эттилэр, оҕо сылдьан этиргэн этэ диэтилэр. Эптэ. Эптэ. Дьэрэ икини тас көстүүтүн ити туһунан баһаста Люция кэпсиэн да. Кини обраһа уларыйыыта, кини бу холобур били Эдуард Гаврильевтаах оҥорбут клиптарыгар олох атын Ангелина этэ. Бу кэнники олох сахам сирэйиҥ олох атын Ангелина ити баһаста. Кистэлэҥин кыратык баһаста кэпсиэххэ. Ангелина наһаа кырасыабай сибэрэлээх. Уонна бастаан бу Дьокуускайга бу тахсыбыт бастакы дьылҕабар махтанабын диэн альбомугар көрөргүт курдук наһаа олох дьикти сэбэрэлээх. Ити Алексей Семенов диэн Саха сирин бастакы стилиһин үлэтэ. Онно мин өйдүүбүн ол клип устубуттарын Эдуард Гаврильев наһаа атын хайдах эрэ атын хайысхалаах клип этэ. Саҥа клип. Бу клипка кини обраһа наһаа нарын-намчы. Онтон Сахам сирэ клипкада кини хайдах эрэ бу Наталья эппитин курдук кини күүстээх санаата даже тас көрүҥэр бэриллэр дии саныыбын. Кэрэ доҕоттор, манна Клим Федоров кэлэн олор бэйэтинэн олох аха кэрэ. Эмиэ Ангелина биир чугас доҕоро. Биһи Ангелиналыын мен билигин да саныы олоробун да хаһан хайдах билсибиппит. Олох ойбор киирбэт. Ангелиналыын эмиэ көрсүһээччибит уонна этээччибит. Эн биһи хайдах билсибиппитий? Кини дөйдөбөп, мин дөйдөбөппүн. Хайда билсибиппит, ханна билсибиппит, ханнык түгэҥҥэ билсибиппит. Куруук баар да баар курдук. Куруук баар. Наһаа үчүгдүк биһи гастрол бөҕөнү гастроллаабыппыт, айан бөҕөнү айаннаабыппыт, үлэ бөҕөтүн үлэлээбиппит. Ангелина биһиэхэ лааҕырга олох күүтүүлээх ыалдьыт. Кили оҕолорго хаһан кили диэтигибиний диир. Кини кэлэр буоллаҕына эбээ ийэлэ хайаан да собо буһарабыт. Собону наһаа сөбүлүүр Балык балык аһы просто сөбүлүүр. Ол иһин биһи нидьили хоботун буһарабыт кини кэлэр буоллаҕына. Нидьили соботун миинэ или ыһаарыта. Кини хаама сөбүлүүр быырпах. Она Ангелина диэн туспа быырпах уурулла дьиэтигэр дьэ барарыгар. Лэппиэскэ алаадьы дьиэтигэр дьэ барарыгар. Наһаа чүбэтте дии. Ангелина биһиэхэ хаама күтүүлээх киһибит этэ. Онон наһаа интэриэһинэй биһиэхэ бүтэһик кэлэн барыыларыгар ким Иреналыын кэбитэ. Ирена онно эмистэтэ. Хаартыската биһиэхэ баар. Айы ол олот тэҥнээйэ. Ол онно Сахам сирэ диэн ырыаны ыллаабыта. Ону бу лааҕыр оҕото бары ытыы-ытыыллаабыттар ол ырыаны. Наһаа тренбатты дии. Ол ол кэнтэ биһиэхэ кини уже кэлэн бүппүтэ. Ол ырыа ол хаартыска биһиэхэ баар. Ол оҕолор ытыы-ытыы ыллаһа олороллоро. Ону киирэн баран ха соһуйбут Ангелина балаҕаҥҥа киирдэ уонна этэ Клим тоҕо оҕолорум сахам сирин ыллаатахпын ытыы-ытыы ыллаһалларый дии наһаа соһуйбут. Аны битэ наһаа чөй ырыа буоллаҕа ол иһин истэригэр дууһаларыгар киирбитэ була наһаа чөй просто кини кэллэҕинэ үөрүү да үөрүү олох бырааһынньык. Бырааһынньык илдьэ кэлэр Үөрэ-көтө кинини анатаарбыт аныскы көрсүөххэ дылы диэн. Вот Ангелина ны кытта гастролга сырыттахха кини хаһан да ытаабат соҥообот. Хаппыры сын буолбата олох. Ону наһаа өйдүүбүн туохха баран кэлбиппит Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөн хобу Мэҥэ Хаҥалас курдук дойду буолбатах. Да? Наһаа элбэх хайаны туоруугун. Ону төннүбүтүгэр массыына айаннаан иһэбит. Массыынаны айаннаан иһэн суоппарбыт тохтоото уонна инниби буруолуур маннык. Он хайа туох буолан радиаторбыт тэстибит диир. Ханаа көрүҥ эрэ ол Өймөкөөнтөн Хаандыгаҕа дылы хас сүүстэ тохтообут булай тохтуубут уот оттобут. Уулларыбыт, хаар. Онно бартан Ангелина тэбис тэҥҥэ сылдьыһан иһэр. Ону уулларан кутабыт. Икки арасаабыт ыкалаахпыт, ону толоробут, айанныыбыт. Ол уубут барта таммалаан бүтэ Эмиэ тохтубут, уот оттубут, уулларбыт. Ол оннук гынаммыт кэлиэхпитэ биирдэ да кини ытаабат саҥаабат. Тоҥмутун дэппэт, тугу дэппэт, эһи да этэҕит ыалдьар этэгин диэн. Бу кини ыарытыйар этэгин диэн бу кэлэмин истэ олорбут кини онно хаһан да биһиэхэ ыалдьарын туһунан биирдэ да чип диэбэтэ. Биһи кини муус доруба курдук көрөбүт. Да. Аны баланы бидде маннык буолла. Ыһыахха намҥа таххабыт. Аны хасыр да миэхэ эрийэр кэлиим, миигин баран иһэҥҥит үс хатыҥ аттыттан суолтан ылаарыҥ диэтэ. Мин онно атын ыһыахха бардым. Сөп, хорошо. Массыынанан баран иһэбит. Арай көлөһөм тугу эрэ тыыр тык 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 мин түһэммин көрөбүн барыта баар. Айанныыбыт. Айаннаатыбыт арай барыста биир көлөһө ситэн ааста. Хайа хайалар көлөһө диэтим. Бэйэбин массыына көлөһө Аха, биде куук О, били көлөһөнү көрдүү хата. Бу массыына түөт киһи бааппыт. Тааххаммыт били көлөһөнү көрдүү хата. Биһи дьолбутугар утары массыына кэлбэтэ, кэннибититтэн массыына кэлбэтэ. Арай эрийэр, хайа килим ханна бааргытый мин манна турабын дии-дии, массыына кэтэһиннэрэн турабын дии. Хадык бэйэ көлөһөбүт үһү Көлөһөбүт үһү дибит диибэ. Туох көлөһөт олох өйдөөбөт. Туох көлөһөтүн сөтөрдүгүт дии. Хады яганнаан деми көлөһөбүт иннибитигэр сүрдүү сөрү көлөһөлөөх бакадай. Инне гына киһибит утары кэллэ. Бэйэ сэттэ уон сэттэтэ суол кытыты көрдөөтүбүт. Массыынаттан түстэ быһыдар диэ. Биһи хэттэтэ көрбүт сирбитигэр. Биһи бу көстүбэт бу көлө. Анан көргүт. Онтон бу массыынаттан түстэ уна быһытар эбит көлө. Оны төттөрө эрийди бу нам керек кугуна тоту. О, якутталаа дьоннор эбит. Оны араһына түгэн барыты буолар тоҕоттон ити. Онон аангыны кытта үлэлээбит кэмнэрбэр мин кини ыалдьарын туһунан бидде да билбэтам. Кини наар үөрэйдэр, үөрэйдэр. Уонна кини наһаа мечтата маннык этэ. Мин кыргыттарбын таһаарыахпын баҕарабын, кинилэргэ аат оҥоруохпун баҕарабын. Ол мечтатын кыргыттар толордулар, маладьыастар. Онон кини баҕа санаата толлаады холуурун да. Дьэ доҕоттортон биэриибит арый даҕаны түмүгэр кэлэн эрэбит. Онуттан мин санаабар Ангелина бу тиһэх күннэригэр кыратык тохтоон аһыаха дии саныыбын. Ити бу быйыл баар эбит олор биэһэн сааһы булуу ити олох эдэргэр ити кини барда ити тоҕо ити наһаа соһумардык чахчы бары да соһуйан хаалбыппыт эптэ. Онноор олох чугастык билэр бу дьүөгэлэри кытта соһуйбут буолуохтаахтар мин санаабар сөп. Оттон республика олохтоохторо биллэн турар. Эп онно баһааста Люцинтен кыратык кэпсиэн ити. Ыам ыйын ахсыс күнүгэр Ангелина миэхэ звоннаан миигин баһаалыста полярная звездаттан ылаҕын дуо диэн диэбитигэр үлэм кэнниттэн тиийбитим. Онно массыына олордохпуна кини хайда эрэ көтөн иһэр курдук этэ. Наһаа сып-сырдык, үөрэн-көтөн массыынаҕа киирэн баран мин наһаа дьоллоохпун, наһаа дьоллоохпун диэн хайда эрэ наһаа өрө көтөҕү, наһаа үчүгэйдик билигин бу Сахам сирин ыллаатым. Уонна бу кыыһым Ирена «Землянка» диэн сахалыы толорбут этэ киэһэлик передачаҕа. Уонна суол тухары мин наһаа дьоллоохпун, наһаа дьоллоохпун дии айаннаабыппыт. Онтон кини ыам ыйын тохсус күнүгэр бу Наташа төрөөбүт күнүгэр мустубуттар этэ уонна Кыайыы площадыгар бара сылдьыбыттар этэ. Онно Сахам сирин кини ырыатын хор ыллаабыта. Эр нуучча уолаттара тахсан ыллаабыттара. Оннук ыллаһыахпын баҕарабын диэн. Да, оннук ыллаһыахпын наһаа баҕарабын диэн. Эр дьон. Эр дьон, эр дьон. Онно эһиил мин кинилэри кытта ыллаһыахпын баҕарабын диэбитэ. Онтон кини санаторийга киирбитэ. Просто мин уолум Толик армияттан кэлэргэр мин үчүгэй туруктаах буолуохтаахпын диэн киирбитэ. Көннөрү профилактика курдук. Профилактика курдук киирбитэ. Профилактика курдук киирбитэ. Онтон хассыныгар балтым октен звоннаан хаанынан алиха куһаҕанай биттин атын балаһаҕа көһөрбүттэр этэ инфекционнай. Онно күн аайы биһиги Ангелиналыын кэпсэтэбит күн аайы 39 температуралаах мин түүн балтыбын аһынан ытыыбын. Онно хассардаай эрэллээх уһуктабын. Мин баллаҕынан биир хартыыналаахпын подсолнух наһаа үчүгэй араҕас сибэккилэр. Онно хассардаайы көрөбүн онно Ханыыбын. Үчүгэй буолуо диибин. Күн аайы барабыт, усиэньэгин буолан бары көмөлөспүттэрэ. Хас биирдии киһи биһиги билбэт да дьоннорбут бары күн аайы кэлэн медцентрга хаан туттараллар этэ. Онно олох эрэнэр этибит барыта үчүгэй буолуо диэн. Онно мин саамай бүтэһигин кинини кытта көрсөрбөр эппитэ. Ну, хатаан хаҥарбат буоллаҕа диэн. Барыта үчүгэй буолуоҕа, быраастар үчүгэйдэр, барыта үчүгэй буолуоҕа диэн. Онно сурук суруйбут этэ. Биһиги бары бииргэ биир сомоҕобут, барыта үчүгэй буолуо. Онно хаан туттарбыт дьоннорго махтаныҥ диэн. Онно өссө даҕаны туттардыннар, онно атын да дьоҥҥо барыта наада буолуо диэн суруйбут этэ. Мин биир өйдөөбөппүн, холобур, Люция Егоровна. Быраастар ити туох чин этэллэр иччитигэр кинини ити диагноһа холобур кини көрдөрүлбэккэ сылдьыбыт дуу, эбэтэр хайдах хаан итини. Ото кини зооп ыарыылаах этэ дии. Зооп ыарыылаах. Арааһынайдаан этэллэр. Холобур, кини бу туох эрэ ырар эминэн даҕаны үлүйэ сылдьыбыта, пластическай операция да түмүгэ буолуон сөп игин дииллэр. Ол оннук буолбата. Кини буоллаҕынан бу эндокриннай системата мөлтөх этэ. Операцияламмыт эҥин. Онно наар ол эмтэнэр этэ, көрдөрүнэр этэ. Эндокринолог бырааска. Ну, арааһа билигин комплексно эмтиэхтэрин наада буолуо. Уонна система туруорбуттарын кэннэ мөлтөөбүт этэ. Мин тити Хинжиңе холобур көрдөрөр иҥин тухтур Нар көрдөрөр этэ. Нар көрдөрөр хеджааччы. Онна хылайы холобур киирэнин бир оннук көрдөрүнэр этэ ол да тугунан ол киирбитэ дебет санаторийга. Потому что мин медцентртан медцентрга баран хаан туттарбытын аналиһын баран ылбытым. Кини нар үөрэ көтө сылдьар онноор миин үлэлиир коллегаларым соһуйбуттара хайдах нар үөрэ көтө сылдьан эмискэ маннык хайдах баран хаалла диэн. Мин ол аҕыйах Олох хонук билбэт иннинэ дьоннор. мин сылдьыбытым дьиэтигэр. Ол онно олох эмис кэлбитигэр эмиэ аны күлэйди кэллэҕим дии. Ол аҕыйах нэдиэлэ иннинэ дуо? Ол балыһа киирэн иннинэ. Билэн аатахпын те ол аналиһын туттарбыт эбит. Арай көрмө маннык биир сири көрөн балар маннык. Ахая Ангелина хайда буоллун диибин. Э ох нет. Отон балыһа арттым дуо диэтим. Арттым диэти. Аналиһым куһаҕан диэтэ. Оны уже хайдары олох биир сир көрөн баран олорутанын. Э билин тон та чү чү хаяшыбытта. Мен ана хаябатаан билите хайбатаан да чү болууга инден. Онтон же ол барбытым кэннэ неделе болан барым халаҕа те. Ол онны кинник холобур балыһа киирбиттен. Холох барыт. Митнени өйдөн калбыт. Себунутун Мин кыратык өтөбүн. Ага, баһаалыста. Ага. Мин оҕолорум бары үҥкүү куруһугар сылдьыбыттара. Бука бары бу Люция Егоровна, ол Лия бар, Охта Октябрина. күчүгэтэ, Октябрина кыһырата. Бу Юлия турар хамыла ханнара. Бу кинилэр тураллар, аха. Бу кинилэр бу Юлия турар, улахан кыыспыт. Бу Ангелина турар. Манна буллаана Люся, бу Лика. Бары үҥкүү куруһугар сылдьыбыттара. Онда буллаана бу Якутскайтан хамыһыйа барбыта. Үҥкүүһүт оҕолору тала дии. Онно ол хадан оскуолатын Ангелинаны талбыттара. Оны буолла мин ыыппатаам бу эдьиэй Юлия и так манна үҥкүүгэ үөрэнэ сылдьар этэ, балетнай студияҕа. Оны дьэ кини ыытан кээйэхпин олох өрөөх буолбата ыыппатаам кини эдьиэ да үҥкүүлүүрүһэх буолуо диэн. Онтон буллаҕына кини туохтаабыппыт бу иккиэн ыллыы турабыт. Туойа да диэххэ. Кини Туйаарыма Куо тойугун туойбута. Екатерина Захарова диэн биллиилээх норуот ырыаһыта баар. Ол пластинкалаах ачахха үчүгэйдик туойбут Туйаарыма Куо. Ол онтон истэн ой бу тойук наһаа үчүгэй хата мин маны үөрэтэн туойуһубун диэн туойбута оҕотоҕун. Ону буолла наһаа кэрэхсээбиттэр. Манна бу иккиэн тураҕыт Иккиэн кысканан. турабыт. Сөп. Оксы дьэ үчүгэй ырыаһыт тойуксу тахсыы диэн ыстатыйагын хуруйбуттара. Тэхон биирдэрэ туойбут уонна Туйаарыма Куо тойугун. Билин билин сааһын хас сааска сылдьаҕын? Аҕаһуон биирбэ туолбут. Аты билин дьэ сиэттэр бөҕөтө. Наһаа сиэттэр бөҕөлөрө. Куоракка кэлбитин иһин балайча буолла батта дии. Ата иккис сыла. Иккис сыла. Аха. Дойдугун Сунтааргын ахтаҕын. Ото хылай барабын. Дойду бар бэт. Кытаатаҥҥын олоотто ханаан түһэрбэккэ бу оҕолор сиэннэр тапталарыгар бигэнэн үчүгэй баайтык маннык сырдыы сылдьаргар баҕарабыт биһиги. Күлүгүрэ сүрбүт билигин биһиги тылы биэриэхпитин баҕарабыт биллэр спортивнай суруналыыска Владислав Коротовка. Кини Ангелина Файрушина аймаҕа онон баһаа сыдьары төрүттэрин туһунан кэпсээрэ Владислав Петрович. Мин биһиги төрүттэрбит туһунан этиэхпин баарабын. 19 үйэҕэ Бүлүү куоратыгар Россия кииниттэн Иван Анисимов диэн казак киһитэ кэлэн Бүлүүгэ олохсуйбут. Ону саха дьоно Хоһуоччук Уйбаан диэн ааттаабыттар, ол аата эрэйдэххэ казачок Иван диэн. Ол киһи алта уолаттан уолуттан биирэ Бүлүүгэ хаалбыт, биирэ Өлүөхмэҕэ барбыт, онтон түөрт уол кэлэн Һунтаарга олохсуйбуттара. Иккитэ Һунтаарга, иккитэ Аллыҥа диэн сиргэ. Ону кинилэртэн биһиги хос эһэлэрбит, бииргэ төрөөбүттэр Аллыҥалар куоратаптар диэн ааттаммыттар, били куораттан кэлбиттэр диэн хос ааттарынан куораттар, куоратаптар диэн буолбуттар. Онтон Ангелина хос эһэтэ кинилэр эрэ Анисимовтар диэн буолан хаалбыттара. Инньэ гынан биһиги аймахтыыларгыт эһэлэр, хос эһэлэрбит бииргэ төрөөбүттэр. Мин Ангелиналыын 98 сыллаахтан билсэбин. Уонна тубу маарын этин хадыбытырым курдук биһигинэ хорох доҕоттор эмиэ Светлана Александровна Егор Ильич Неустроевтар этэргэ дьэр билиһиннэбит диэбит миигин эмиэ Ангелинаны кытта кинилэр билиһиннэрбиттэрэ. Хүддэл бөхтө эмиэ гастроллаабыппыт дьиэлэригэр этэргэ диэри сылдьар ыалдьыт, күндү ыалдьыт, хонон хоноһо уонна оттон этэргэ диэри оҕолор кыра дьахтарыттан да билэллэр. Ангелина миэхэ доҕор ата сара быһыытынан буолбакка кини чахчы киһи киһитэ этиэхпин баҕарабын. Хас биирдии ырыаһыт ырыата араастаах буолааччы, ол гынан баран дууһалаах ырыа аҕыйах буолааччы. Онон хубу диэн этиэхпин баарым. Ураты соҕустук чахчы үгүс дууһалаах ырыалаах киһинэн кининэн ааҕабын. Сахалыы куттаах, сахалыы саҥалаах, сахалыы санаалаах буолан кини дьүөгэлэригэр уонна бииргэ үлэлиир артыыстарга олус истинник сыһыаннаһар этэ. Ол курдук ыллаан-туойан доҕордоһон, бары бииргэ мустаммыт, ырыа кутун иҥэринэн олох устун айанныах диэн кини айылла лааҕырбытыгар бу гимнын суруйбута. Саха оҕото айар куттаах, ыллыыр дууһалаах буолуохтаах диэн кини хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии оҕоҕо көмөлөһөр уонна бэйэтин баҕа санаатын бу ырыаларын нөҥүө тириэрдэр этэ. Онон кини ырыаларын оҕолор наһаа сөбүлүүллэр, сөбүлээн ыллыыллар уонна кинини кини сырдык аатын мэлдьи илдьэ сылдьахтара диэн эрэнэбин. Бүгүн биһиги Ангелина Файрушина кини доҕотторо, чугас дьоно кэлэн кини туһунан кэпсэтэбит доҕоттор. Күндү көрөөччү болҕойуҥ манна студияҕа кини кэрэчээн кыргыттара Ирена уонна Розалина Файрушина кэлэн олороллор. Күтүөттэрэ Сахамин, сиэннэрэ Самаана кэлэн олорор. Самаана буоллаҕынан мама кэнниттэн 9 ый буолан баран төрөөбүт кыыс буолар сөп. Самаана уонна эбээтин аатын ылбыта. Мама буолан төрөөбүт күннэн сахалыы били халандаарынан аата Самаана, Самаана диэн. Сөп. Билигин биһиги ийэбит ийэлээх аҕабыт уопсайынан иккиэн биэс сиэннээхтэр. Мин икки оҕолоохпун, бу балтым икки оҕолоох, уонна бырааппыт биир оҕолоох. Кини уопсайынан ийэ быһыытынан кини строгай оҕус этэ. Улахан оҕолоргор миэхэ уонна бырааппар строгай тон бу балтыбын наара тахтатан тахсаллар этэ. Мин аха дьүрбүнэн Роза наары таан тахсар этэ. Наар аха билигин тылыр. Сеп бу туох диэхпиний сэтте халааста хас даҕаны сылааспытын иһин хайдаары киһи чахчы ыарыыта ааспат бу манныкка киһи үөрэнэн хаалар холобур маннык сүрэххэр дууһаҕар ыраах баай бу ыарыы олорунан хаалар уна хайдаары ардыгар санаан кэллэххинэ бу сүрэх бааһа күүскэ баатык хааннаран кэлэр хэп. Онтон бу мин оҕолорбор ийэм туһунан наар кэпсиибин. Кинини билэллэр. Харысканнан көрөн, ырыаннан истэн, кини бу ийэм ичээрэ диэн ырыаны биһиги булан дисакка икки миргэ ыллаабыппыт. Туох диэхпиний, бу манна кэлбит мама доҕотторугар хас биирдии киһи биһи дьиэбитигэр кэлэн маама алаадьытын бары сиэбит буолуохтааххыт. Хас биирдии киһи наар дьахчы дьиэбитигэр мэлдьи ыалдьыт бөҕөтө буолааччы. Дьахчы бары бу манна эппиттэрин курдук ийэм алаадьытын ураты баҕайы этэ сөп. Ону ардыгар эрчим миэхэ үчүгэй баҕайытык этээччи, эн алаадьыҥ маамаҥ гиэнигэр син тиийиэхчэ диэччи. Сөп. Онно бу биһиэхэ наар дьоннор бары этэллэр. Эһиги гастролга тиийдэхпинэ, ханна баар гастролга тиийдэхпинэ наар ийэбин, ийэбитин бу маннык бииргэ билсиспит, доҕордоспут дьоннору наар наһаа элбэх буолаллар, наар наһаа үчүгдүк саныыллар. Ол дьоннор биһигини наһаа үчүгдүк олох бэйэлэрин наар биһиги туспутунан кэпсээн тахсар эбит. Наар бу кыргыттарым, уолум диэн наар кэпсээн тахсар эбит. Онно дьоннор олох биһигини олох үчүгэй баатык билэр дьоннор курдук кэпсэтээччилэр. Ити курдук ийэбит биһигини бу улахан сыанаҕа биллэн турар наһаа үчүгдүк кынаттаан сүрэхтээбитэ. Мин өйдүүрбүнэн саҥа бастакы сылыгар 2005 туу 6 дыһыллаахха саҥа буолбута бастакытын дии. Онно болан биһин ВК каналын көрөлөрөбүт. Онно саҥа бастаан били туохха болар бу павильон эрге студияға болар этесе. Оннотон ырыһаттары көрөн үчө баатык этэ мин саҥарыаҕа бэһэт кыттыахтаахпын, бу манна мин ыллыыры буолуохтаахпын диэбитесе. Онотон ол кэлэр сылгар икки сезонугар кини уже Сахам сирэ диэн ырыанан кыттыбыта. Сеп ити курдук саҥарыаҕа биһиги эмиэ икки тыһыынча бу үһүөн Ийэмчээр диэн ырыанан кыттыыппыт. Отакини бэйэтэ хайдары бартын өтө көрбүтэ болу. Маннык кыргыттарбын таарыхтаахпын, кыргыттарым суолларын маннык арыйан биэриэхтаахпын. Биллэн турар махталбыт киниэхэ улахан. Син биир саныыбыт. Онуттан биһигэрэ буолбакка кини доҕотторо, кини аймахтара, кини сиэннэрэ, кини аатын син биир ааттата туруохтара үйэлэргэ. Ангелина быт төһө биһэ кеккебитир уох бу бутун кини биһигини бу сомоҕолоон барда, кини бу ырыалара бар дьонугар ыллана сылдьар, кини аатын бу оҕолоро, сиэннэрэ аатата сылдьалартан биһиги олуһун үөрэбит. Унаттан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги ис сүрэхтэн биэриигэ талааннаах ырыа айааччы, ырыаһыт уонна сырдык үтүө киһи Ангелина Файрушина туһунан кэпсэтибит. Болҕомтоот иһин барҕа махтал буолуохтун, онтон күндү көрөөччүлэрбитин эһигини келер биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри.